Ah regà, devo fare due game alle Rivals Allora, abbiamo trovato Zanuarisa, no? Per dire Zanuarisa con che lo usavamo? Cacciatore, vero? Sì, con cacciatore, sì Guarda che sta, per forza cacciatore Ecco qua Ma non c'è una alla destra della serie A che posso incastrar volo? Chiesa Oh, davvero? Ma mettici Federico Ah, ah regà, cioè il discorso è molto semplice Dobbiamo fare due win Gli ha la fama a fare due win facili Cioè io voglio soltanto due vittorie per i miei piccoli pacchi Anzi, fai la bet, win o loss, mannala Anzi, molto semplice Sono due partite, io faccio due partite Le vinco tutte e due, siamo tutti felici Se diamo un bel bacetto Se toccamo il pisellino Renato in game c'ha la treccina, lo vedi? Guarda che c'ha il treccione, sì Il fenomeno Il fenomeno Il fenomeno No Pensa una risa Mamma mia che gli stavano inventarsi Chi è che mi scrive tira? Vabbè, chi mi ha scritto tira in questo momento Quello è il motivo per cui siete in divisione 20 Ragazzi, goddammerda, zio Peroneo Oh, vedi? Che non devi tirarsi Devi tira soltanto quando sei sicuro Perché in queste circostanze L'autoblock gira con il mio fraio Messo lì, messo lì Non torno in città Comunque è ritornato più il coso Continuano a fare il bridge Là è il tunnel direzionale È tornato più, regà Vedo che se lo fanno pure qua in elite Significa che è tornato davvero Piedi a X Ah Eole, culibari liscio Ovviamente se butta per terra È un pierpallone Che belle le mie rivals Ma che sei? Ma perché non ci va? Mignon Mignon Tre pere Secche così Allora, tocca ripiare Tocca ripiare sta partita Ma gli ha famoci No, usa il 3 Il 3-5-2 usa Il modulo ambiguo Eppure sta giocando Sta giocando bene Oggi in gameplay tremendo A parte io il gameplay tremendo Ce l'ho da domenica Ce l'ho Non riesco a giocare da domenica Non riesco a giocare Mamma mia, no Mai più sti passaggi Mai più, Zan A Ozama In vista delle prossime uscite PS5 Porterai un po' di Elden Ring Un po' di Elden Ring sicuro Horizon non penso proprio Tutta sta cosa Arriva a Vinicius Che mi perde Ovviamente il pallone Vabbè a Vinicius Ma vattene a fanculo Mando cazzo Vai Guarda quanto Coricordo Mamma mia D'ha fastidio solo a vederlo Bravo Arisa Forse è tardi Arif Vai bare C'è server pressing Puttan pressing costante Al massimo ne abbiamo altri 3 sti cazzi Leva sto cazzo Deve di mettici al secco Metti a Uzzar poste di Vinicius Dai Refunda ste bet Godo Godo e Godo Cioè sta partita Ne è servita un cazzo Ne è servita Ma rimanna Win or loss Rimannala Comunque Vinicius Stai rega Mi è diventato un coglione Non so perché Ma mi è diventato un coglione Guarda che palla E certo Mardini Mardini su Auzar Corchiazzo Ma frate ma vuoi Vedi come muove il portiere Questo qui sarà Sarà fatto De cocaina Prima di giocare Rivals Sì Eoh Mardini Niente Mardini dorme Sì su Auzar Mardini Mardini Cioè se posso di Mignon No vabbè ma siete una mandria Di rincoglioniti Allora Chi è quello Delani Oh porco Due muri Alla vedi un po' Che devi fare Non andano fuori gioco Me mi dite Che se metta a ride Dice che bucio De culo Ma raga Lo sapete che Questo gioca Questo qua gioca Talmente tanto veloce Che secondo me Se ne piana altro Quitta Cioè a vederlo giocare Mi sembra uno De quelli Che gli ero Del culo Se piacò Capito Ma quanto corre Piquette Preciso Scusa No no Non qui Tazia È talmente veloce Che manco Manco riparte Manco finisce Replay Già battuto Questo Vai Arisa Let's fucking go No Non ho barrato Il gol di chiesa No Sono coglione Sono coglione Rimanna Win or lose Dai rimannala Rimannala Che devo vincere Per forza Questa rega Boh Vabbè è carina Però Boh il cazzo Allora La situazione è chiara Io non c'ho voglia De fare un'altra Rivals Tocca a vincere È per questo Che Arisa Ha deciso Di fare Quel passaggio È proprio per questo Che Arisa Ha deciso Di fare Quel passaggio Luis Muriel No Muriel Dovai Però Ma fammelo Il taglietto Lì davanti Ma Mica te chiedo Mucio Se te chiedo Il bucio Fai Arisa Mamma mia Bravo Va bene così Va bene così Dov'ha Mamma mia Vinicius Porco Due Sei ridicolo Sei io Federico Chiesa Federico Chiesa La 1000X George Best Ragazzi Quando vado Vabbè Buono No Bravo Spina Cristo Yeah Guarda quanto è bella Cazzo Quando sono Magna Fekir Che cazzo Dov'ho Dica Destro Sinistro Il grande Fekir Mortacci Su Ancora è Bono Ah Certo Il grande Dembélé Di fisico Su Spinazzola E Maldini 60 Di fisico Dembélé Ogni tiro Gol Grandissimo Megnonne Che sta lì A fa Statua Io ho scarto Ma rotta il cazzo Bello Oh Sanuarisa Holy shit GG Non me posso vedere play Sto rosica Ah è vero Ve devo far vedere le tattiche Ti è beccate le tattiche 4 4 2 2 Quello coi cdc Equilibrato 45 70 Equilibrato Passaggi diretti 50 da piede Si però questi erano Cioè queste sono tattiche Pre patch Io personalmente So convinto che Ste patch Non andranno più bene Cioè ste Ste tattiche